Grunnstefna Pírata. Borgararéttindi. Píratar beita sér fyrir eflingu og verndun borgararéttinda. Útvíkkun borgararéttinda skal miða að styrkingu annarra réttinda. Standa þar vörð núverandi réttindi og gæta þess að þau séu ekki skert. Píratar telja borgararéttindi tilheyri einstaklingum og að réttur hvers og eins sé jafnsterkur. Borgararéttindi eru lögbundin réttindi einstaklingsins til að taka þátt í lýðræðislegu samfélagi. Til borgararéttinda telst meðal annars kosningaréttur, trúfrelsi, málfrelsi, prentfrelsi og rétturinn til þess að taka þátt í friðsamlegum mótmælum. Upplýsinga- og tjáningafrelsi. Takmörkun á frelsi fólks til þess að safna og miðla upplýsingum er óásættanleg, nema til vernda borgararéttindum einstaklinga. Upplýsingar eru afrakstur söfnunar, útfærslu, breytinga og skipulags gagna þannig að þau hafi áhrif á þekkingu einhvers viðtakanda. Upplýsingar eru þannig sagðar vera sú merking sem maðurinn gefur gögnunum og hafa með það að gera í hvaða samengi gögnin koma fyrir, hvernig þau eru táknuð og hver merking þeirra er í huga viðtakandans. Takmörkun á frelsi fólks til þess að tjá sig er óásættaleg, nema til vernda borgararéttindum einstaklinga. Gagnsæi og ábyrgð. Gagnsæi snýst að opna hina valdameiri gagnvart eftirliti hina valdameiri. Píratar telja gegnsæi eigi mikilvægan þátt í að almenningur sé upplýstur og þar af leiðandi hæfur til lýðræðislegrar ákvörðunartöku. Upplýsingar eiga vera aðgengilegar almenningi. Upplýsingar skulu vera aðgengilegar á opnum gagnasniðum á því formi sem hentugast upp á notagildi upplýsingana. Til að einstaklingur getur borðið ábyrgð þarf hann að hafa getu til að taka ákvarðanir. Píratar telja að allir hafi óskoraðan rétt til aðkomu að ákvörðunum sem varða eigin málefni og rétt til vitnesku það hvernig slíkar ákvarðanir hafa verið teknar. Gagnrýnin hugsun og upplýst stefna. Píratar leggja áherslu á gagnrýna hugsun og vel upplýstar ákvarðanir. Í þessu felst að Píratar móti stefnu sína í ljósi gagna og þekkingar sem er aflað óháð því hvort tillaga virðist í fyrstu æskileg eða ekki. Afstaða Pírata til hugmynda er óháð því hverjir fortalsmenn hennar eru. Fyrri ákvarðanir Pírata þurfa alltaf að geta sætt endurskoðun. Réttur einstaklinga til að leita þess að verða upplýstir skal aldrei skertur. Friðhelgi einkalífsins. Friðhelgi einkalífsins snýst vernd hinna valdaminni frá misbeitingu hinna valdameiri. Píratar telja að allir einstaklingar eigi rétt á friðhelgi í sínu einkalífi. Til friðhelgi telur réttur til leyndar, nafnleysis og sjálfsákvörðunarréttar. Leynd á aldrei að ná lengra en þörf er til að vernda einstaklingi, en aldrei svo langt að það hafi áhrif á aðra einstaklinga. Nafnleysi hefur ekki þann tilgang að skjóta einstaklingi undan ábyrgð. Beintlýðræði og sjálfsákvörðunarréttur. Píratar telja að allir hafi rétt til þess að koma að ákvörðunartöku málefni sem varða þá. Réttur er tryggður með styrkingu beinslýðræðis og eflingu gegnsærrar stjórnsýslu. Píratar telja að draga þurfi úr niðurstýringu valds á öllum sviðum og efla þurfi beint lýðræði í þeim formum sem bjóðast.